अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 22 tarík Januari 2025. Aijjar hóbor óilde Rohingya ókkol Bormat zulumoré bordac gorí nofarí oinno decót zargói de híin ódda. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Rohingya koumor uore zulum gorédde híinor fúañti fúañti Bangladecór kemor mariyó zulum goríbolla dalal ókkol dóijje de híin. Ar Mog bagir zibá niki Bangladecór hélaf nathok cúru goijjíl de híbaré ehón duniyar muntu tuli anedde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín Mog bagi ókkol asé hítara Arkanor maré Rohingya sára zomin banaibólla buliyóre zibá niki kucíc asé ibáre endilla din bodin kamiyab gorér. Ar ziín Rohingya ókkol asé hítararé Malaysia foóñsaibolla Mog bagir dalal ókkole endilla cúana rasta loiyóre Thailandottú Malaysia, Malaysiattún endilla oinno mikká endilla fargarar ar kessúre burottún loiyóre endilla fargarar de endilla yó daházar. Ziyán niki Thailandor doindaki ekkada diyar hañsé, ziín niki Phuket Kiyang asé de híyanor Tallengton ziyán niki asé, yíanor 5 lombor fara, ziyán niki 5 lombor óuzur Saikewa buli hoiyóre asé de híyanor maré endilla kessú Rohingya ókkol endilla norom goríyóre fori táikki de híinoré din farailla ókkol asé itará zaniyóre endilla ziín niki hókumotor fulic ókkol asé itaráre zanonor baade fulic ókkolor torfóttun zaiyóre tuaiyé de héçe héndilla becá-becí cókti komzur óiyóre háidai nofaríyóre norom ói giyói de héndilla kessú Rohingya 49 zon foijjonto faiyé buli hoiyóre Thailandor fulicor torfóttun midiya ókkolóre hoiyé. Aró Thailandor fulice hoódde e manúic iínor maré cómola maiyafua gura fuaindór maa ar gura gura fuain héndilla becá-becí asé, héndilla buth yían loiyóre buth ókkada héndilla Malaysia zaibolla aiyé de héçe buth yíanor maré cót foijjonto accíl héçe bútottun kessú Rohingya ókkolóre tuáñra oinno decór maré zeré zaibar moksód accíl héçe foóñiccó gái en hoiyóre zoñlor mure lamai diyóre uitará abar buth loiyóre giyégói Malaysia foóñiccé goi buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Malaysiar maré Association Rohingya Thailand hoóde ibár torfóttun zibá niki zimmadar asé ibár torfóttun hoódde Rohingya hoóde híin endilla yíantu 5 bosóror bútore 10,000-or uore foijjonto endilla Thailandor maré góille. Ar ziín niki Rohingya ókkol endilla Arkanottún azad óiyóre oinno decór maré zaiyóre sára loibolla kucíc goré de héçe addán fotor maré endilla Thailandor maré foóñse gái ar buth loiyó aiyé, baade cúanattú yó aiyé, ar hítara Malaysiar maré zaibolla buli hoi aiyé, kintu addán fotor maré hítara eçé bazi zagói, hítara Bormáttu udda ar Bangladecór refugee campottún aiyé de buli hoiyóre yó hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki gura gura fuain ókkolor dá fúañti loiyóre héndilla aiyé de híanor maáni óilde tará nizor zindigir forba nogoríyoré héndilla tará honó dhilla goríyoré jan basaibólla, oinno mikká sára loibólla, de kessú asé, e kessú bisi kiniyóre aiyér buli hoiyóre yó héndilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor babote ítara elan goijjé dé ettún zanai. Ar ziín néki buñçor maré héndilla tará foóñsai dibou buli hoiyóre giyé dé híanor maré héndilla hána finar racon homi giyé dé híanolla buliyóre ziín néki manúic ókkol asé ítararé hána di nofarónor zoriya becá-becí zettó matér manúic hodún ziín néki Tarár egana guccí foriso thiañ faibo de hommikká ma dahá giyé de endilla maincóre loiyóre endilla addán fodor Thailenore ikká eri giyé goi de buli hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar dí niki Ruáingar kemp ókkolor mazé hás goríyoré Ruáinga ókkolore kidnap gorédde ziín geng ókkol asé, iínoré Mog bagiye keriya goríyoré endilla kidnap gorái kempor fozzát lagatar rakíbolla Mog bagir torfóttun kucíc gorédde buli hoiyóre endilla Ruáinga ókkolor hóbor ókkol zibá niki Mongdo Daily News asé, ibár mazé leikké de yíanoré zana giyé. Há, Bangladecór ziyán Zamtulir kemp 16 asé de yíanor mazé táke de zibá niki Muhammod Kasim buli hoi asé, ibáre endilla kempor dhákottún endilla rastar mazé goto bicíbbare ibáre kidnap goríyoré loi Bormár dá Bangladecór bordaror hañsar mazé loi giyé goi, baade hítar átor mazé ziín niki Mog bagi asé, ítara yáni murti sábaibolla, thatu sábaibolla bóliyoré kucíc goijjé, kintu íte mana goijjé bar ítarar torfóttun no mane, aró bola zuri guli dóriyoré endilla thatu sábaiye. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara arekbar tattún thiañ 2 lak Bangla thiañ loiyoré 20 tarík januarir din eri diye hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar híte nizor suke dikké mutabek zentará niki héndilla kidnap goijjé hítararé Mog bagiye keriya goríyoré kempor mazé Ruáinga ókkol kidnap goráibolla raikké de, eén hoiyóre íbaye nize dikké de endilla sobut fottor mutabek midiya ókkolore hoiyé de héttun zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara kempor mazé fozzát no fura fán, endilla dhoilla bodhoilla torika loiyoré fozzát ókkol nitti banaiyóre rakér. Ar fúañti fúañti ziín niki Ruáinga ókkolore kidnap gorédde ziín kidnapar ókkol asé, ítararé yó Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol ar híinoré dalal banai loi zadde íinoré Ruáinga refuji ókkolor torfóttun dóri dóriyoré hókumotore gosái dedde endilla yó dahá zar. Bangladecór ziyán Kutufalongor kemp 19 asé de yíanor mazé uggúa 6 bosóijja gura fuaré dóriyoré loi zai meçir bútore holla foijjonto garai félaiyóre arekbar thiañ 1 lak 60 házar thiañ gunári loiyoré dóri félaiyé de. Héndilla ziín niki kidnapar ókkol asé, ítara dunúzonoré januarir 20 taríkka ziín Bangladecór fulic asé, ítarar torfóttun dóri faijjé buli hoi, zibá niki TTN News Bangladecór asé, ibár mazé leikké de yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki fulic ókkol asé, hítara zibá niki goto 4 din foijjonto gura fua híbaré héndilla torcar goríyoré kidnap goijjé de héndilla manúic híinoré Kutufalong ziín niki kemp 21 F bolokor mazé goto cónibare hás goríyoré roibare bínna ziín niki Bangladecór fulic ókkol asé, ítara dóri félaiyé. Ar dóronor fore ítattú sual juab gorónor mazé ítar sáñti ókkolor nam ókkol hoiyé de íba mutabek héndilla arekbar januarir 8 taríkka házinna 4 baze 30 minitor mazé ziín niki Ruáingar gura fua uggúare hás goríyoré héndilla dana diyoré arekbar gola sibi dóri héndilla mari félaiyé de zibá niki héndilla daháit asé, ibáre yó dóribolla bóliyoré kucíc gorér, kintu íte dáiye goi buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki gura fuaindóre dóriyoré ziín niki bafma ókkol asé, ítarattún thiañ foicá usól goré ar dina faré de ítararé mari féledde, héndilla ziín niki daháit ókkol asé de hítararé, e zalem januar ínoré Bangladecór hókumote dóriyoré sáza dibolla kucíc gorédde yíanolla bóliyoré Bangladecór hókumotoré fura Ruáinga koumor torfóttun cúkuriya gorá zar. Ar héndilla ziín niki hás goríyoré meén daháitor sordar aró duzon Bangladecór hókumote dóribolla kucíc gorér, ar ítara hás goríyoré ziín niki daháiti gorá baade mara dóra gorá, kidnap gorá, de niki refugee camp ókkol asé, inoré furai diya, endilla hamot mare beca beci pawin fettek goré de, endilla Musini camp ot mare táke de duwa dahaitor sordar asé, ítaré yó dóribolla Bangladecor hókumotoré Rohingya ókkolor torfóttun dorhás gorér. Ar hítara dunúzon Muhammod Hasan odda Muhammod Cobi buli hoiyóre nam hoó za. Ar hítara dunúzon Musini camp or diba niki furan MP Bokkor hoó de íbar rastar dháke mikkama táke de, héndilla information mutabek zana giyé buli hoiyóre yó hóbor ókkolor mare lekédde héttun zana giyé. E há ziín niki Arkanoré kobza gorónor baade Bangladecor ziyán niki fara zaga asé, iínoré yó Mog bagir fúañti ziín Kuki koum asé, ítara kobza goríbar ziín niki corot asé, híin mutabek agottún Mog bagiye zibá niki propaganda féla asé, ibáre féla cúru gorí félaiyé dé, yiánoré yó dahá zar. Kintu ziín niki héndilla Mog ókkol Bangladecóttun yar age Palawa mare lizaiyóre zaga gorí diyé dé onora hoói faro, kintu híinor hóbororé ítara yá banaiyóre tulédde, yiánoré yó dahá zar. Aró ítara lekédde ehón noiya hókumot uiththé dé Dhaktor Yunusor zibá niki interim government asé, ibár torfóttun ziín fara zaga ókkolor mare táke dé ziín adiwasi ókkol asé, ítararé héndilla zulum ottasari ókkol beca beci gorónor zoriya bordac gorí nofariyóre Arkanor uzu zai Mog bagiye kobza goijjé dé zaga híinor mare sára loi goi, eén hoiyóre Mogor zibá niki Arkan Bay News asé, ibár mare leikké dé, yiánoré yó dahá zar. Aró hítara lekédde Bangladecor ziyán niki Bandarban district Ramu town asé dé híyanor mare héndilla ziín niki pablik ókkol asé, ítarar uore Bangladecor fulic ar militarir torfóttun zulum ottasari ókkol gorónor zoriya Mog bagiye kobza goijjé dé zaga Palawa ziyán niki asé town híyanor Motala fara hoó dé híyanor mare 50 zon foijjonto zaiyóre sára loiyé, eén hoiyóre Mogor hóboror mare leikké. Ar ziín niki gór sára bari sára ói giyé goi dé héçe bútore maiyafuain 19 zon, ar beçain 19 zon, maiyafuain 21 zon, baade dud há de fuain héndilla yó asé, héndilla 10 bosóror nise 10 zon, baade 11 zon héndilla 10 bosóror uore, kula hale 51 zon dáiye goi. Ar hítara ziín niki Bangladecor héçakor Zadifa adda Dazaling ziín niki fara asé, iínor mare tákito dé hudún Bangladeci ókkol buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ehón Bangladecóttun ziín niki gór sára bari sára ói giyé goi dé hítararé Mog bagiye modot gorér, toitta hefazot gorér buli hoi tará leikké. Ar hítara Mog bagiye toitta rakíle yó duniyar torfóttun hítararé deri foijjonto modot gorónnan beca beci zoruri ói giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar hítararé honó dhilla hána finar modot ókkol der, kintu taráre deri foijjonto táka foredde óite gile duniyar modotor beca beci zorurot buli hoi duniyar muúntu filim banadde, yiánoré yó dahá zar. Kiyólla hoilé Bangladecor ziín niki BGB ókkol asé ar army ókkol asé, hítara adda ziín Kuki átiyar dóijje dé faáthi asé dé, ítarar dormiyani mare héndilla mukabela ókkol ónor baade lótiyoré ziín niki Bong Myunezu asé, Bormar mare hoilé Linje ziín niki zati asé, ítarar hélaf Bangladecor torfóttun héndilla forók goríyoré taalukat gorér, hás gorí Ramu townor Zadifa farattún zibá niki U Yansam buli hoi asé, íte Arkan Bay News ore hoiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Kuki átiyar dóijje dé faáthi ókkol asé, ítara hás goríyoré ziín niki pablik ókkol asé, ítarar uore zulum ottasari ókkol hódor baáre barái diyé dé, yíanolla buliyóre beca beci manúic ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, ar oinno mikká sára loibolla mojbur ói giyé goi. Beca beci héndilla Indiyar mare yó dáiye dé asé, ar héndilla Becá-becí manúic ókkol inóre bordac gorí nofariyóre endilla demonstration goijjé dé inóre yó, ziín niki Bouddha bada baade Hindu dormo ar oinno zati ókkol asé dé ítarar hélaf, ziín niki Islamist ókkol asé, ítarar torfóttun becá-becí zulum ottacari ókkol goijjé buli hoiyóre, endilla Arkan Bay News ot mare lekíyore propaganda zibá niki yar age tará Arkanor babote goijjé, íba ehón Bangladecor babote yó gorédde endilla dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.